Tiprasa busaro rungnok ni simino bubagarong ni mungui mungsapana sawi maya bubagarong ni mu bubagara tamu khailangkha munglok tamo mungsapan mapuria bijaba busujak kerei hani bagino kebang kok tiprasaro bubagara bosong ni mu bahage hapang pusilangkha bojora ni sime busuk jora lai buma sawi maya prangjagi ni bagino siani bagino sawi bo maya hake mangno asuk bisi kolok phakya kebang kok tiprasaro sawi maya bubagra ni mu tamo khalagya Piaba bubagra kid bikram manikone asima salo YTF ni shikla adang rok ketal yapri sheka tula shikor adi blog ni esai habano be khobja toksoya shinere besi rungnogo bubagra kid bikram kishor manikone asima sal pala jakha asima sal pala thanibo YTF ni working president prosmit deburmane tuidul mumbai rung semerangno shikong shibulai yakhar jakha asuk simia bubagra kid bikram manik ke deburma tamu khlai langkha bini sambutang rok bini mangpli rok phunogoi rung sungai rongno sija murkha ya hai dona ngai sunabo saimana dorkar sungchara rok sungjotong saimana dorkar tamba hindi sungkaisa tipra hastewo tongoi tongo o tipra hastewo gobang ma jugre jugrongoi raja rok suno tuidulai thangka borok sini tipra hano nagulai kahan kai krakai tonikya go raja rok tabuk thipai bekha tabuk जों बंनि मुखुमुतुयै बंनि आसायमा सालनरगै जों दिनै किचा नरमनो खाता कलम तिबरनो सिनाबगै फेमिनि तामबा हिन्दी नरम गैसिनि ताम हिनानि भबिष्यत नक सिर थिनां नरम जुदि साइमि आंगाय नरम बन्दनि थिनां नरम साइ सिरिमाय आंनाय हाय देबना आं नगै जों दिनै नरनो राजानि फटो रक फुनुंनाय नरक सिनिनि आरो बिसिङो ब राजा राजा त गोबांमान दंगो गासो गोबांमान फटो रक गासो कालेक्ट खायमानिया गाय जों दाबु जे तमनि न ताबु त नुकना बुसकांगो tahu je naro TV rogo mobile rogo bubagra hene kina ho hedi bana bono to tahu ni je raja no bubagra product isu mani kon naro joton chini bai hedi bana si chini ba mobile rogo numai na blena tini hingkai bini bufani asaimani sal bini bufa to mosung saro kori kya thipa kya haipa no sung tini bini asaima sal rogo sung kicha nong ni school phayoi sung sini je mante khatam khaja kan nong khata kolom bangna nine sung tini phaimanchi abo hai gai nong school ni teacher ni joton sung mama ya nong belai ke nam sogo suno jorani man bagai jono bhaji rogo ha bulia khuna काम का सिखला मुझे सुनो भाई सही पाए तो डॉन मांग सकले सुनो खाना जागी नुनो पैसा बुया खुदा Kalau kasar no rahmat kayak ngamsa. Nung hari, nung siapa nak kasih siapa ni tu? Nung hari apa? Nung kasih kalau ni tu, school mana? Ini school kau isang tamak kalau mana? Sini rasanya tamu ni rasanya cuma tu sih na. Toksoya senior basic rumnogo ini omah ke bubagrani aba khata kolom baklai mani. Otam ni bagi baklai mani kelai. Bela hambai norok kothoma thunai norong lamsugo. Sungtini 13 tarik Desember sini bubagra Kirit Bikram ni asaima sal sung saimano sini tipra hasteo gobang ma raja 184 85 tabu sini bubagra product kisu mani brakai 186 raja hingga sini to siu hingga tabuk je sini generation je cere si kondok borok rung sungnai rok nadi agi sungbo ni jibo sungma poria tambah ini sini school logo college logo amti hai sini live bumano tui sung saimano sini tipra hasteo 184 185 raja chai thanga haibano sung saimano borong ni live buma rok bongni bijab rok sung puni school pano pori jagya amti hege kebang ma bisi romoino phagya ngai tabuk sung tipra sarok je sini next generation tabuk je sini salai rok borok boto sina nangnai borok saimano sudu sini tipra hasteo raja rok agi tongmani phone hinoi kintu bo raja rok tongmani bongni sehara bahai kintu aborok sia sung ngai sung tini bobagra Kirit Bikram nasaiman salorogoi sung kaisa rungnogo phagya rungnogo phayoi sini kha tui je mamani bongno khata kolom bag phagya ngai plus aboni loilogi sung bini mangpili tuibo sung bongno siniri phagya sini bubagra Kirit Bikram bahai tongmani bobuti khe bin chehara bahai sung tini borong no phai phono phagya borong nugai belai ke hamjaka
borok chajaka sini bubagra to sala kaham no borok amti hinai kaham borok opinion khaikya comments khaikya hinga abono ang kasana musungo sung raja kabangma tongphano sung raja ni jotono to sung siniya at least sung je saimamani je sinimani aborokno sung sitoma bai simi bingya sini generation je thinang tongnai borokno sung sirenango abagino tinin sini mo step sung bubagra ni asima salno sung hodom dom kha rang puisa khoros kaiwi sini je mantui rang puisa khanglayu sing tini je sini sara sigon dongno borokno sung khata kolom pai kisa suba su khai phaijal lekha Om yakulo je kubangma om hai rum nok tongo rum nok om hai chera tongo tini bobo thayo nok om hai bag mungte si bubagra lai thangja borokno bisingte chini mung lekha mono sini puila sini program mono program bolle tamo sung suba su khane phaimani plus sung bono sini bubagra ni mangpili sini nam phaimani ngai sung mono yagulo sung blanket kombolok pajak tongo ngai sini chugya moti tabuk to kasangmani jora sini tipra sarok baksa amti chugya tongo mane kasangma jora ori kutung paisu maya sung borokno tabuk sung blanket bagjana sini program tongo so sini bubagra ki bikram nasime salno rugina sung program bo sung sini blanket bo sini bagune Kawan bisingo paithago om nasingmo je kubangma chini tongpa sunglo purokno om hai rok sungo je om hai tini bubagra na chini mung eba komong krini khurokno bagmani obonti onek borok je yasi suru je norok ni bukhak paising eba thingkrang bodol ni paisingo je obonti thingkrang thungo himani okor le bo hai rok no comment khairan mo ang puila abono sanamo sungo nadi political kintu joto borok na khaido kintu joto borok joto jaga political no malis nen boi khaya ang tini jaga kaise political leader ngai phaya ang khoroksa tibrasa ngai phayo tibrasa ngai ang ani tibrasa je salai rokno an je next generation rokno ang bongno tini sini rajani mukumu rokno bongno tisa mutu khayo bongno sinirui abon bagoi ang tini phayo ang tini kono politics malin boi phaya ang tini political leader ngai boi ro phaya tini je omo topsi senior basic ringnogo je omo hai je tini tibrasa ni bukhago phai nini rungnogo bubagrana chini mungte khata kolom bak mungti ning bo phai je phai bak phai ne bo phai koro saram jung belanyo hambai प्रश्न खायखा हिंगा आं अबनो अंको आं बेलाय तंथकतिनि माने जे सिनि बुबाग्रानि ngui सिनि राजानि आसामियाव साननो रुगुइ तिनि सिनि जे बुबाग्रानि प्रतिनिधि ngui सिनि जे सेरारनो फाया खान किसमिनि जे साजो खाबिमानि अबो बेलाय काहामको हिंगा हिंगा आगि रगो बायसाफानो अबो हायियाखो हिंगा हिंगा एट फास्ट मनो नुगो हिंगा हिंगा सुंगो तिप्रसा ngui सिनि बरकनि बागै काहामनि बागै सिनि बुबाग्रा अबो हायगे जे उरा माने गोबां जागाव थांगैबा सिनियर फाया kan serano je obo hake mani bakhamani obo nang berai thungaka hingke agami din rogo bo tebo obo hake mane sahajo khaiga hingke siru sinor simiya kubun jaga rogo bo obo hake jodi kaham khalaiga hingke sini borno kaham gan hingke angbo mane khakhlai paithago mo sumung je joto norok khai phurungnai rok ba phurungnai juk obo rokno le bobo hai ning kok rok tanar musung tini o sallo rugi tini sallo rogo je ang obo no salamu de mane obo hai mane joto jaga no sini phurungnai rok bo obo hai mane bu khawo joto no angko kijamisa rajani atemo thalno tu yakhnai joto no mane kijami suba baithun ang obo hai no mane ko tham je sini borok rok tate buthango tiksa agoi manan bagai hingkai gorongma borok tongo sini raja sawo sungthing no raja no to kebo thini yaga hingga obo hai kene rajani sini mungno bo sumane joto no mane phurungnam bagai joto no rajana sini bagai mane obo hai ngoro khalai thungthung ni ang obo sam